Salut tout le monde, c'est Charlie, on se retrouve pour une nouvelle vidéo, cette fois-ci l'ouverture du coffret Ronflex GX. Souvenez-vous, si vous avez vu ma vidéo en question, j'avais fait une réception de colis où je recevais 2 coffrets Ronflex. J'en avais ouvert un la fois dernière, on est parti pour le deuxième aujourd'hui. Ce qui est intéressant, c'est qu'il y a 2 boosters évolution à l'intérieur, ça c'est cool, et 2 magnifiques promos Ronflex. Et également 2 boosters offensives vapeur. J'espère en tout cas que cette vidéo va vous plaire. Pouce bleu s'il vous plaît parce que voilà, c'est pas tous les jours que j'ouvrirai ce genre de coffret. D'ailleurs, c'est mon dernier. J'espère en recevoir dans l'avenir proche. Allez, c'est parti. J'espère que vous allez bien. En tout cas, moi, ça va très très bien. De toute façon, à chaque fois que j'ouvre des cartes Pokémon, moi, ça va super bien. Désolé, Ronflex. Ah, on n'a pas eu d'illustration de Dracofeu comme c'est triste. Comme c'est triste. Voilà. La bête. Alors par contre, je sais pas si vous avez vu la première vidéo, mais en tout cas, cette carte promotionnelle, je l'avais reçue dans un état dégueulasse, avec des défauts d'usinage. Elle était rongée par les machines. Pourtant, elle était neuve. Hein. Elle est neuve. Ce sont des coffrets neufs. Merde. Ouvre-toi. Voilà. Alors j'espère que cette fois ça va aller. J'ai pu la récupérer tranquille. Bah justement c'est celle-ci. Elle est très belle. On va regarder le dos tout de suite. Elle a quand même des traces. Franchement c'est pas beau. C'est mal coupé, je sais pas. Elle est quand même en meilleur état. On va pas trop se plaindre. Hein. Elle est quand même en meilleur état. Et c'est une belle carte promotionnelle. Unique à ce coffret. Voilà. Effondrement et ronflement tonitruant. Rien que ça. Ok. Elle est très jolie. Et l'autre que je préfère, évidemment, parce que ça me rappelle mon enfance, la Ronflex holographique. Voilà, promotionnelle. Attendez. Mais elle est bourrée de griffes alors qu'elle vient de... Elle est toute neuve. Regardez l'holographique, elle est bourrée de griffes. Ah, ça fait chier alors qu'elle est neuve. Hein. Ça fait chier, vraiment. Bon, bah tu vois ça par exemple, tu peux pas l'envoyer gradé, sinon tu vas te faire niquer. Ok, donc c'est une holographique référence à la série Wizard Jungle. Voilà, magnifique. Attention, je lance. Voilà. Les boosters évidemment, donc 2 évolutions et 2 offensives vapeur, ça c'est cool. La carte promotionnelle, le plus vite, Laura. Et la Jumbobo de Ronflex. Voilà. La Jumbobo, c'est cool. Attention! Ça fait mal aux oreilles. Hein. Faut pas avoir de casque et mettre le son à fond. On va commencer évidemment par les offensives vapeur. Évidemment, évidemment. C'est parti. Oh là là, ça fait plaisir d'ouvrir ce coffret. Le coffret Ronflex, il fait trop plaisir avec les 2 boosters évolution là. 1, 2, 3, 1 et 2. Voilà. Bon, on espère qu'on va avoir quelque chose d'intéressant dans ces boosters. Flingouste. Nidoran mâle. Elles sont très jolies, hein, les cartes. Vraiment. Wistikram. Il a piqué un rouage, il a détruit une machine. Ok. Tarinor. Je trouve que c'est la carte la plus classe de Tarinor. Derrière, devant une explosion, tu vois. Trop stylé. Funessir. Fossile griffe anorite. Donc pour avoir un anorite. Voilà, je sais, je suis incroyable. Persian, qui veut bouffer du Pokémon. Anorite. Flingouste, en commune reverse. Ok. On est déjà à la reverse. Ça va très vite. Et derrière, nous avons une ultra rare, mes amis. Aïe, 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 le premier booster, c'est incroyable. Steelix X, ben bien sûr que oui. Je dis oui. Magnifique carte. Magnifique carte. Waouh. Steelix X. En ce moment, Steelix, il tombe beaucoup. Entre le Steelix Full Art, Steelix V, et maintenant Steelix X. On a eu aussi Mega Steelix X, et oui, évidemment, merci de me l'avoir rappelé. Non, c'est pas vrai, je m'en suis rappelé tout seul.
Incroyable. Les Stélix, en ce moment, ils tombent. Super booster, super. Incroyable. C'est reparti. Le deuxième offensive vapeur. Je préfère largement avoir des ex et tout que des turbos. Hein. Turbo, j'aime pas trop. C'est pas mon style de carte. Yanma. Wistikram. Grelasson. Flingouste. Grenipio. Diamat. Dinoclier. Lien spirituel Stélix. Je vous le dis, hein, Stélix, il sort tout le temps. Nidorino en peu commune reverse. Ok, magnifique Nidorino. Et derrière, on a... Ah bah, on a le Daron. Nidoking en rare. Ok. Ok, très très bien. Nidoking en rare. On passe déjà au booster évolution. Et oui, il n'y a que 4 boosters dans un coffret, évidemment. Je propose qu'on garde le Tortank pour la fin. Voilà, ouais, on va s'attaquer au Florizard tout de suite. On perd pas de temps. Ok, 1, 2, 3, 1 et 2. Allez, on a un beau Fantominus qui d'ailleurs, il y a un petit tag de... Je sais pas ce que c'est. C'est peut-être un Fantominus, kawaii, j'en sais rien. Magikarp, Electek, Goupix, Ratata, Dresseur, Lien spirituel, Roucarnage, Tétarte, Total Soin, Chrysacier en peu commune reverse. Je vais trop vite parce qu'on peut tomber sur un Dracofeu reverse. Il faut pas l'oublier. Faut pas l'oublier. Et derrière, on a Canartichaud en rare. Pareil, je vais trop vite, je peux avoir Dracofeu holographique. Donc là, c'est un booster de merde, évidemment. C'est triste, hein, c'est triste. Le dernier déjà, c'est parti. Pour l'instant, on a quand même eu, c'est quand même une belle ouverture. On a eu un Stélix X. Franchement, c'est pas dégueulasse. Ça fait plaisir sur des boosters XY d'obtenir des ultra rares. Faut pas oublier que XY devient une série, une vieille série. Voilà, ce n'est plus une récente. Pikachu. Alors en parlant de ça, Louise s'est mis en tête de se lancer dans une collection de Pikachu. Donc voilà, donc celle-là je vais pouvoir lui donner. C'est parti, elle va se faire une collection Pikachu. Elle a vu ma collection Cisaillux, elle a dit tiens, j'aimerais bien aussi me faire comme toi une collection juste avec un Pokémon. Je vais faire Pikachu, elle a dit. Donc c'est parti, Pikachu. Énergie Psy, Salamèche, Ratata, Topiqueur, Nidorino, Super Potion Dresseur, Vaillance de Pierre. Ok, on est déjà à la reverse. Smogo. C'est une peu commune. Ok, peu commune reverse, Smogo. Et derrière, on a... C'est une ultra rare, mes amis. Et j'ai l'impression de voir des flammes. Oh, j'espère juste que c'est pas la même que la fois dernière. C'est exactement la même, mes amis. On a encore eu le méga Dracofeu X. Incroyable, incroyable. Bah, super coffret, hein. Super coffret, mais c'est fou. C'est fou qu'on ait encore eu cette carte. C'est très bien, hein, mais j'aurais aimé une autre Dracofeu, honnêtement. Waouh. Incroyable. On a beaucoup de chance quand même hein, de tomber encore sur un Dracofeu. On pourrait très bien tomber sur un Roucarnage. Hein. Voilà, un Roucarnage, ça m'aurait fait un peu chier. Donc super. Écoutez, bah, super coffret. Hein. Il n'y a pas à dire. Waouh, incroyable. Petit récapitulatif. Commune reverse, on n'en a eu qu'une seule, c'est Flingouste. Voilà. Peu commune reverse, on en a eu quelques-unes. On a eu le Smogo, le Chrysacier et un Nidorino. Voilà. Très très beau. Deux rares, Canartichaud et Nidoking. Les deux cartes promotionnelles, je les remontre une dernière fois. Voilà, elles sont magnifiques. Et on a eu le Méga Dracofeu X, voilà, qui je pense est la plus intéressante que j'ai eue. Et le Stylix X, magnifique aussi. Voilà. Donc de chaque série, Offensive Vapeur et XY Évolution. Et on se quitte là-dessus. J'espère que cette vidéo vous aura plu. En tout cas, moi, c'était incroyable.
pouce bleu. Abonnez-vous si ce n'est pas encore fait pour ne rien rater et surtout activer la cloche pour voir quand je mets des vidéos en ligne. On est de plus en plus. Merci à tous. Merci de votre fidélité et de votre soutien. J'espère vous revoir dans une prochaine vidéo. En attendant, prenez soin de vous et bye tout le monde!